күндү доҕоттор! Биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр күөс иһитин оҥоруу туһунан кэпсэтиэхпит. Бу Саха сиригэр биһиги эрабыт иннинэ 5-4 тыһыынча сыл анараа өттүнээҕи күөс иһиттэрэ көстүбүттэрэ. Хас биирдии үйэҕэ ньымата уларыйан испит, ол курдук сыалаах култууратын кэминээҕи бу туой иһиттэргэ сиэккэлии быһыылаах ойуулаахтара. Онтон биһиги эрабыт иккис үйэтин саҕаланыытыгар эрдэтээҥи тимир үйэҕэ тыҥыраҕынан быһа баттаан эгэлгэ оһуору таһаарар буолбуттар. Бу сүрдээх уустук идэ иччилэри уонна итэҕэли кытары ситимнээх. Онон дьэ күөс иһит оҥоһуллуор диэри бу кини дьиҥнээх аатын ааттаабакка «Хайа буоруҥ төһөлөстө?» диэн ыйыталлара. Ону тэҥэ бу оҕо харысхалын быһыытынан тутталлара ол курдук бу хас биирдии оҕо төрөөбүт ыала күөсчүккэ күөс иһитин оҥоттороро. Уонна дьэ бу абааһы абааһыттан харыстаан оҕо биһигин аттыгар уураллара. Онуоха дьэ бу күөс иһитин оҥотторон баран ыла кэлэллэригэр күөсчүттэн ыйыталлара: «Хайа, бии кырабыт анала хайаста?» диэн. Онуоха күөсчүт «Ыбаахтаахха дылы» диэн хоруйдаатаҕына олус үөрэллэрэ. Ол аата дьэ бу оҕо үчүгэй дьылҕалаах киһи буолсу диэн билгэлииллэрэ. Ол курдук билгэ быһыытынан эмиэ тутталлар эбит. Бу уйгуну-быйаҥы билгэлииргэ холобур үүккэ сылгы сааҕын ууга буһуурайан буккуйан баран оргуталлара. Онуоха дьэ элбэх бу ынах эмиийин курдук күүгэннирэн оһуордар ойуулар тахсыбыт буоллахтарына уйгу-быйаҥ тосхойор эбит диэн буолара. Билигин салгыы көрүөххэйиҥ устуоруйа билимин дуоктара Екатерина Назаровна Романова бу туой иһити оҥоруу сиэрин-туомун уонна итэҕэли кытары дириҥ ситимин туһунан кэпсиирин. Сегодня мне бы хотелось рассказать вам о очень удивительном человеке, этнографе Андрее Андреевиче Савине и о его работе «Гончарное ремесло у якутов». Очень важно, что эта тема никогда не становилась темой специального исследования, и поэтому посмотреть, вникнуть в мир традиционной культуры, а именно в мир якутского горшечника, сегодня, наверное, очень будет интересным. И самое главное, что нам поможет в этом, книга Андрея Андреевича Савина «Гончарное ремесло у якутов». Я немножко расскажу все-таки об этом исследователе. К сожалению, его исследовательские работы до сих пор не напечатаны. И архивное наследие, которое хранится в Институте гуманитарных исследований проблем малочисленных народов Севера Сибирского отделения Российской академии наук, только э, начинают, скажем так, э, доходить до нашего читателя. Книгу, которую мы в прошлом году издали, наш институт, под общей редакцией моей и Натальи Ксенофонтовны Данилы, она как раз и посвящена именно важной э, значит, системе жизнедеятельности, это как раз гончарное ремесло. Но что еще, наверное, наиболее для нас э, важнее то, что он впервые, Андрей Андреевич Савин, рассматривает культуру горшечника не только как часть материального мира, но и рассматривает сакральный мир горшечника, то есть таким образом переводя э, горшечное производство в сакральные технологии. А, моя а, такая вот очень важная, наверное, миссия в том, что я, изучая архивное наследие Андрея Андреевича Савина, смогла все-таки в какой-то степени выразить главную идею. ученого в том, что якутская культура, она системна. Это и пища якутов, культура питания. Эта работа вышла в 2005 году. Затем, значит, очень интересны его экспедиционные материалы, Вилюйской и Верхоян, северные экспедиции. У нас вышел Верхоянский сборник в 2022 году, посвященный фольклору, языку, этнографии северных народов и северных якутов. Вот надо сказать о том, что Андрей Андреевич Савин в своих работах, безусловно, развивал теорию Гаврила Васильевича Ксенофонтова о диалектной культуре народа Саха. Вот. Что же касается книги «Гончарное ремесло якутов», то здесь очень важно, что он материал собирал в Центральной Якутии у чурапчинских, в Чурапче у центральных якутов. И самое главное, он сохранил и оставил биографии горшечников и горшечниц якутских, что очень важно, много собрал материала о своей родственнице Дарье Савиной, которая была потомственной горшечницей. Первое, что, конечно, удивляет, это то, что он рассматривает процесс создания горшка как некий процесс рождения ребенка. То есть вот все обряды, которые связаны с формовкой горшка, с изготовлением горшка, они сродни акту как бы рождения, как-то тому, что вот в мифологических текстах всегда есть такое, что сначала рождается земля, и рождается она из кусочка глины. Это божественный акт. Точно так же в якутской культуре сохранились мифы творения, когда земля создается из кусочка глины. Вот мне кажется, что это очень важно, потому что глина становится божественным сырьем. И Андрей Андреевич Савин в своих записях и наблюдая за процессом, как формировался, изготовлялся горшок, очень часто сравнивает все эти процессы с якутскими обрядами деторождения. Вот давайте остановимся на некоторых наших таких обрядах, постараемся увидеть действительно, что есть общего с нашей ритуальной культурой. Ну, во-первых, надо сказать о том, что когда формировался горшок, то сырой горшок сажали так называемое гнездо. Речь шла о том, что дело специально находили и складывали в, значит, траву, конскую шкурку, конскую шкурку или конские волосы, и туда вот как раз свежую траву зеленую, и ставили туда горшок. Получалось, как будто бы он сидит в гнезде, этот горшок. Вот это важно, потому что у нас есть обряды, значит, такие обряды, которые совершались, когда не было детей, или умирали, или какие-то еще были причины на то, что детей не было. Тогда заказывали шаману специально обряд, который связан был с приобретением души ребенка. Он назывался у вилюйских якутов Огою Уята, то есть гнездо. Специально делали гнездо ребенку. Вот как раз очень похоже на то гнездо, которое было когда сажали вот горшок сырой. И считалось, что именно в этом гнезде рождался ребенок. Вот видите, как это интересно. Мало того, что когда горшок начинал сохнуть уже на улице, то определяли по тому, как просох горшок и насколько у него звонкий звук, определялось будущее ребенка, на которого был заказан этот горшок. Кстати, хочу сказать о том, что при рождении раньше ребенка якуты заказывали специально для него горшочек. И по звуку горшка можно было сказать о том, какая будет будущая судьба ребенка. Если звук был звонкий, то тогда все хорошо. А если звук был довольно-таки глухой, то, конечно, считалось, что, видимо, у ребенка будут какие-то свои жизненные испытания. Кстати, хочу сказать о том, что важно очень еще то, что существовал специальный табуированный язык при изготовлении горшка. Никогда никто не говорил, вот у вас есть, что с моим горшком, как изготовили горшок. Всегда говорили не горшок, а говорили по-другому, как глина. То есть нельзя было впрямую называть горшок горшком. Это говорит о том, что действия, которые происходили в то время в процессе приготовления, изготовления горшка, они были, безусловно, священными и были связаны с магическим миром духов. Хочу еще отметить то, что многие предметы, которые связаны с изготовлением горшка, тоже достаточно интересны и уводят нас в сакральный мир. Например, лопатка, которая нужна была, когда формировали горшок. Она тоже называлась так же, как шаманская, значит, скажем так, колотушка былаях. Булаях, былаях. Вот тоже, что говорит о том, что процесс создания горшка сродни каким-то магическим сакральным действиям. Видите, как интересно, что сразу же мы можем говорить о том, что технологические процессы часто были связаны именно с магическим миром духов. Так кто же такая горшечница? Как она, какой у нее статус в деревне, да? Вообще в обществе якутском. Андрей Андреевич Савин пишет о том, что значит, горшечнице передавался дар именно по наследству. То есть это тоже очень важно, и занимала она очень большую роль в обществе. Она считалась, как бы сказать, старшей, старицей, старшей по, ну, как бы сказать, своему сакральному статусу даже шамана и кузнеца. Есть такая якутская поговорка «горшеня, кузнец и шаман из одного гнезда». И вот что очень важно, глину находили мужья, которые шли и для женщины находили глину для того, чтобы она изготовляла горшок. Вы знаете, это очень интересно, потому что вообще изготовлением горшков занимались женщины, уже которые были преклонного возраста, они, скажем так, уже были более почтенные, или это были, допустим, уже совсем старушки. Вот, поэтому это важно, что значит, шли мужчины за глиной. Глина, как правило, была у нас на горных реках, на каких-то уже иссушенных болотах. То есть это некое иномирие. Это как будто такое ощущение, что когда муж в классическом типе шел за березовыми кольями в родильном обряде женщины, он тоже шел в лес. И вот то, что мужчина, значит, приходит и передает эти женские коли, на которых раньше, вы все знаете, женщина рожала сидя, все, на этом заканчивается как бы функция мужчины, мужа. Дальше уже путь роженица идет как бы сама, на этом пути она сама. Точно так же и горшение, когда муж или кто-то идет за глиной, приносит ей глину, и после этого путь горшечницы, он уже, конечно, будет самостоятельным. Вот это тоже важно понять, что здесь путь роженицы и путь горшечницы, он в какой-то степени, безусловно, одинаковый. Точка отсчета идет от иномирия, с другого мира. Надо сказать о том, что глина, как я сказала, находится действительно в иномирии. Этим всем владеет хозяйка земли Анна Лахчин-Хотун. Ее место жительства самое крайнее в мифологической картине мира, и поэтому считается, что вот именно горшение является наиболее сильной в магических своих каких-то, значит, практиках, чем шаман и кузнец. И если, допустим, шаман плохо посмотрит на горшечницу, то в материалах Савина есть и такие интересные сведения, что она могла, значит, увидев след шамана, крестиком, сделать крест на этом следе, и тогда шаман уже не мог сделать ничего плохого. Вот, или кидала землю на порог, кусочек земли на порог, чтобы кузнец тоже не сделал, допустим, что-то по отношению к ней враждебного. Вот видите, какая удивительная сила, потому что она была связана, горшечница была связана с огнем, она была связана с землей, землей предков, потому что шла, действительно, глина находилась в земле, ну, это, как бы сказать, действительно земля, и поэтому ее сила, сила горшечницы была действительно очень такой, в сакральном смысле, очень высокой. И хочу сказать о том, что вот горшок сам по себе имел очень много разных функций. Допустим, перевернутый горшок – это оберег, уже злые духи в доме, допустим, те же самые абаха не могли подойти к ребенку, если горшочек был перевернутый. Как я сказала, горшок мог выступать гадательным символом, на него гадали, какая будет жизнь у ребенка. Кстати, в доме, где не могли, ну, скажем так, выходить хорошие горшки, говорила о том, что с горшечницей что-то происходит, ага, или в доме, где, ну, кому заказали горшок, тоже могут произвести какие-то напасти. Горшок как гадательный символ. Горшок, что очень важно, тоже выступал, как я сказала, своеобразным символом и оберегом. И самое еще, наверное, важное то, что есть такие улахан түктүйэ күөс. Это түктүйэ күөс – это такие большие горшки, в которых запирали злые духи. Вот видите, как интересно. Допустим, в материалах Сасена Ивановича Бало или нашего уважаемого этнографа-археолога Розалины Кентина Бравины есть материалы, где, допустим, запирался злой дух Юэль в один значит, горшок, потом накрывался другим горшком и смазывали это все глиной, завязывали ивовым прутом и закапывали на, скажем, в лесу или могли даже погрузить в воду куда-то. Некоторые есть такие тоже заметки, где такие түктүйэ күөс закапывали на левой стороне дома, балагана. Да? Вот. То есть, что я могу сказать? Я могу сказать о том, что весь мир горшечника – это все время какой-то контакт и диалог с духами. Правильное поведение горшечницы создает и гармонию. То есть у нее тогда, возможно, действительно будут хорошо получаться горшки, у нее сразу же будет очень много, скажем, заказчиков и так далее. Вот этикет горшечницы, а я сказала, что это ремесло гончарства передавалось из поколения в поколение, были своего рода обряды, некоторые посвящения, когда еще в детстве было видно, что девочка станет горшечницей, и потом уже, когда она станет уже в почтенном возрасте, это как раз и ремесло передавалось. Мне бы хотелось еще остановиться на том, что после работы Андрея Андреевича Савина «Гончарное ремесло якутов» выходили еще работы других наших специалистов, но хочу сказать о том, что так очень системно, фундаментально и, самое главное, раскрывая весь, скажем так, гончарный мир народа Саха во всех его, скажем так, проекциях. Это и материальный мир, и сакральный мир, и социальный мир, потому что очень важно, что появляется такой важный момент, как коммуникация между горшечником, между заказчиком и духами. Таких работ до сих пор в современной этнологической литературе нет. И мне бы хотелось, чтобы, э, прочитав эту книгу, прочитав архивные материалы, собранные эм, Андреем Андреевичем Савиным в 40-е годы, э, в основном в Чурапче, хотя там есть, конечно, и э, разные материалы из других улусов, можно было бы читателю заключить, что гончарное ремесло – это важный сегмент традиционной культуры, и помимо этого это очень важная часть духовной культуры, поскольку здесь мы видим, как э, горшечник, нанося на, горшеч, на горшки орнаменты, а вы знаете, что э, на многих якутских э, горшках есть орнаментация. Орнаментация как своего рода письмо. То есть, знаете, есть орнаменты ногтевые, есть орнаменты, допустим, шахматы, есть дугообразные. Все эти орнаменты, безусловно, имеют свое значение. И вот представляете, как раз посвящение инициации, скажем так, горшечника передавалось это сакральное знание, что означает а, орнамент. И вот я хотела бы сказать о том, что э, нанесение орнамента на горшок – это своего рода ритуальный знак, письмо тому обладателю горшка, который заказал горшочек, это вот, скажем так, э, в старину, то это могли быть как алгыс благопожелания или еще, или еще какие-то интересные э, знаки. Поэтому изучение вот орнаментов на горшках – это тоже один из очень важных аспектов э, именно изучения гончарного ремесла. В конце мне нашей э, такой вот беседы я хотела бы сказать о том, что появилось очень много сегодня эм, значит, э, центров по э, традиционной керамике. И мне очень приятно, как ученому, что у нас развивается это э, керамическое ремесло. Есть много очень достойных, удивительных э, значит, людей, которые меценатов, тех, э, скажем так, предпринимателей, которые развивают это ремесло. Я хотела бы пожелать, чтобы книга Андрея Андреевича Савина по гончарному ремеслу стала все-таки их настольной книгой для того, чтобы они придерживались традиционных канонов и самое главное понимали, что гончарное ремесло – это не только материальный мир, но это всегда встреча с духами и диалог с ними. Салгыы көрүөххэйиҥ, билиҥҥи кэмҥэ бу былыргы туой иһити оҥоруу ньыматын үөрэтэн, оҥорон сөргүтэ сылдьар Чороон Хүрбэ биир үйэ тэрилтэ дириэктэрэ Софья Трофимовна Попова бу туой иһиттэри хайдах оҥорорун кэпсиирин көрүөххэйиҥ. Былыргы дьахтар өттүнэн күөсчүт диэн ньыманы баһылаабыт дьахтар киһи тугун миниһэҕэ көрдөрүөхпүн баҕарабын үлэлиир ньыматын. Былыр-былыр сахаларга тимир уустара сайдыахтарын иннинэ бу киһи аймах уопсайынан бу сиргэ-дойдуга бу олоруоҕуттан ыла ааманнай Дьиҥинэн, бэйэтэ ньыма быһыытынан, үлэ быһыытынан бэйэтигэр оҥостубут, оҥорбут туга үлэтэ бу туой буолар эбит. Чэ. Хахаларга туой эмиэ баар. Той дэхинэ биһиги күөстүттэр диэн Үрдээх улахан маннык бачча улахан иһиттэргэ кыракый бу маннык оҕо үүт иһэр болчук диэн чаакытыгар тиийэ арааһынай маннык бу бэйэлэрэ арааһынайдаан быһыылаан оҥоһуллар туойтан оҥоһуллар иһити биһэннэрэ нууччалар кэлиэхтэриттэн инниттэн ыла быһа маны оҥорор эбиттэр. Мин билигин эһиэхэ кэпсиэхпин баҕарабын бу ньыма Үрдээх итэҕэли кытта биир тэҥ диэн ааттыыллар эбит. Ону бу холобура бэйэлэригэр бу маннык курдук бу бу туойу маннык таптайар, эллээн оҥорор маннык ньыманы эрдэ үрдээҕин билэллэр эбит, оҥостоллор эбит. Уонна бу туойун уопсайынан бу оҥоруон иннинэ бу дьахтар туойун кэргэнин кытта бэйэтэ баран бу ойуурга тиийэн араҥаны иһирдэргэ туой баар буолар. Онтон биһи уонна бу билигин Намсырскай бу тракт диэн сиртэн Дьокуускай анныттан булуллар сиртэн баран бу ылан оҥоробут сөп. Былыр буоллаҕына кинилэр хаамай бу билигин аныгы буолан биһи эрэһэлиибит маны кинилэр буолла бу оҥоһугу тугу туохтарын туойдарын буордарын хаамай тугун сүмэтин маннык сүрдээх ыраас маннык саамай ыраастан ырааһын кумаҕы уһуоҕун ыланнар ылхаан ыланнар бэйэлэрэ ытыстарынан барытын үлэлииллэр. Эп бу ньыматын дьахтар хаастаах дьахтар бу туга үлэлиир үлэтэ то ыйдаххына бу маны кини бэйэтэ кэнники тугар кыыһыгар үөрэтэр эбит ол кыыһа сааһын туоллаҕына кэнниги аҕамсыйбыт тугар кэмигэр кэллэҕинэ кини ийэтин батыһан эмиэ бу маннык курдук күөсчүт идэтин баһылыыр эбит. Бүгүн балана биһи эһээ көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт саха күөсчүтэ бу маннык улахан иһиттэри күөс иһитин оҥороругар туойун эрдэттэн олох аҕалар бу күн тахсыытыгар уһуктан үлэлиир дьоннор ону сүрдээх чуумпуга дьон-сэргэ уһук бириэмэтигэр айылҕа уһуктар бириэмэтигэр кииннэр манны эллээн оҥороллор эбит сөп сүрдээх бу туох эрэ кини күөт иһитин дуу чаакытын дуу оҕо ол болтук иһитин дуу туох иһиттэрин оҥорор бириэмэтигэр дьахтар ол бириэмэҕэ сүрдээҕин айыылартан айылҕаттан күүскэ көрдөһөр эбит ол көрдөһөн баран кини бу оҥоруохтаах дьэ иһитин ылан бэйэтэ эрдэттэн билэр эбит хайдах оҥоһулларын уонна былааннаан баран дьэ бу хас эмэ күнү быһа бу манан кини оҥорон бүтэрэр сөп туойун буоланы эрдэ хостуур уонна өр баайы ууга куурайан кинилэр өр сытыараллар уонна хаамай бу туос курдук бу маннык сахалыы туос үрдүн эмиэ туһаналлар арааһынай туох баар бэйэлэригэр баар таҥастарын хаптарын эмиэ эмиэ барытын туһаналлар сүрдэ элбэх тугу хайыыллар процесс диэн курдук барар эбит чэ онно дьэ бу маннык лапаахыны эмиэ тутталлар бу буоллаҕына кинилэр манна тугунан ааттыыллар сорох ити оҥоһуктарга былыргы оҥоһуктарга эмиэ баар буолар Бу маны иһити маннык тардан, маннык кинилэр эрии методынан эп нуучалыы эттэххинэ жгутовая керамика диэн эп жгут маннык эрийэннэр били лапса эрийэр курдук эрийэн эргитэн ол онон иһиттэрин сыбаан таһаараллар эбит. Ону биһи билигин эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Бу мин билигин былыргы дьахтар хайдах бу балаҕанын иннигэр кэлэн бэйэтэ дьэ бу сөҥүйэн олорон толкуйдаан туох баар аар айыылартан барыттан көрдөһөн бу үлэтин саҕалыыр уонна бу үлэтин кини хаһан бүтэриэр дылы хаамай ким дааны дьиэҕэ улаханнык айдаарбат бары сүрдээх чуумпутук хааман-сиимэн сылдьаллар уонна сүрдээх сибигинэйэн кэпсэтэллэр. Уонна бу туохтарын үрдээх күүскэ маннык быраҕаттааннар кинилэр салгынын таһаараллар. Бу хөп. Уонна уоллаана бу салгын таһаарар туга кинилэргэ сүрдээх уһуннук оҥоһуллар. Хөп бу маны. Ол иһин бу күөсчүт дьахтар күүстээх соҕус буолуохтаах бэйэтэ. Төһөнөн улахан иһити оҥорон таһаарар даҕаны да хоччонон кини бэйэтигэр күүстээх-уохтаах, өбүгэлэртэн көҥүллээх, бэйэтэ билэр-көрөр, сатыыр, ньыматын сатыыр буолан онтугата хайдыбакка бу бу билиҥҥи биһиги үйэбитигэр дылы бу раскопкаларга ити күөс иһиттэрэ бастааҥҥылыы көстө тураллар. Биһи былана бу маны эһиэхэ көрдөрүөхпүт Мин бу былыргынан бу билигин эһиэхэ бу маннык курдук бэлэмнииллэр диэн көрдөрдүм ити. Онтон биһи эһээ билигин буоллаҕына халкы көрдөрүөхпүт. Хайдах дьэ маннык эрийэн эргитэн таһаараннар иһит оҥороллорун туһунан күөс иһитин. Дьэ, биһиги билигин бу туох мастерской иһигэр дьэ аныгы керамистэр үлэлэринэн туох сылаас бу дьэ былыргы туох курдук буолбатах, күөсчүттэр туохтарын курдук буолбатах, дьэ биһиги дьиэ иһигэр оҥорор ньыманы мин билин көрдөрүөм. Бу билигин иһиннигитигэр икки көрүҥ бу туох турар той турар. Биһи онон бүгүн бу маннык намсыыр туойун дьүһүнэ маннык буолар. Бу арыы хараҥа дьүһүннээх буолла бу манна араас хас даҕаны туох бу биһи бэбээбит маннык туох курдук оҥоробут эмиэ араҥайдаан хас даҕаны көрүҥ туойу буккуйаммыт бу маннык хараардан оҥоробут сөп. Бу хараарбыт буоллаҕына уонна бу өр баайы сылларга туойу биһиги харанньы гынан сытытабыт Хороҕун эт оччоҕуна уонна кини химическэй хастаабыгар иһигэр туох араас наадата суох туохтара эмиэ көтөн хаалаллар. Эт инньэ гынан кини умайарыгар эмиэ үчүгэй буолар. Эт онтон бу билин биһиэхэ кини хайда эрэ арый туга табыллыбатах липкай соҕус били ыстамныыр ол иһин туох билигин биһиги эрийэн оҥорор жгутовая метод диэн нууччалыы эттэххэ ол методпытын билигин бу намсыыр туоҕуттан той буоруттан оҥорон көрдөрүөм һэ дьэ бу биһиги манан маннык инструменнаахпыт бу туох тардан ылар һэ манан эбэһээт бу маннык дьэ төһө наадыйаргын бэйэн тардан ылаҕын һэ маннык Бу көрү хоннон кэллэ, бүттэ уонна бу мантыгын наадыйбат туоххун ылаҥҥын туора ылан ууран кэбиһэн бу курдук ууран кэбиһэбит. Бу маны тугунан халафаанынан бүрүйэбит. Дьэ уонна бу туохпутун туой буорбутун ыламмыт дьэ бу маннык дэлби илиибитинэн төһө кыалларынан маннык дэлби охсуолааммыт бу көрдүүр салгыны таһаарабыт маннык көрдүүр да бу кини эбэһээт иһиттэн салгына таххыахтаах Маны иһигэр шары курдук киһи хараҕа көстүбэт сөп, иһигэр маннык туохтан хаалан хаалаллар сөп, туох курдук хабахха хабахтар сөп. Ол хабах суох буолуохтаах. Ол хабах иһигэр бу туох иһигэр хаалан хааллаҕына кини оҥоһуҥ оҥорбутун кэннэ оһоххо киирдээнэ кини эстэн хаалар. Хайдаан сөп. Ол иһин ол оннук буолбатын диэннэр бу туох бу билиҥҥи туой оҥорооччулар керамистэр бу маны сүрдээн тутуһаллар. Тахына дьэ бу оҥорон оҥоро хордоно хордоно маҥан киирэн оһоххо били хайдыан баҕарбат буоллаҕа дии. Ол иһин били сүрдээх бытааннык сүрдээх туох баар технологиятын иһин барытын тутуһан оҥороҕун. Дьэ бу мин оҥордум. Бу хонобура бу маннык уонна һэп буоларбын бу ыллым. Дьэ уонна маннык тутуталыыбын көрдүүр бу бу маннык. Уонна дьэ маннык эрийэн киирэн баран бу дьэ эриллии миэтэтэ диэн буолар. Былыр сахалар бу күөс оҥорооччу туга бу манныгынан оҥорор кини. Бу халыҥа буоллаҕына билин балтараа игин хантымыата курдук гынабын бу тугун киэнин эриллээҕин хэп узгут дэнэр хэп бу бу буоллаҕына маны балтараа хантымыатыр даже хороҕо икки да гыныахха хөп хөп Тойтахына кини кэнники үрдээн наадалаах уонна биһиги иһиппит уопсай туга чертеһун көрөн олоробун билигин хөп уонна ылан холобура төһө буолуохтаан мин бэйэм билэбин э хантымыатырынан уонна дьэ күөс иһитим тугун аллараттан умса оҥоһуллубутунан эрийэн таһаарабын анныттан буолбатах э бу тугун кэннин Көр, миэхэ билигин дьэ бу бэйэм быһа холоон көрөрбүнэн баччыгый миэхэ холобура сөп буолар бу. Бу бастакы дьэ тугум бу түһэрдим. Көрдүгүт? Онтон дьэ мин бу маннык туох үстүрүмүөннээхпин. Бу манан ыламмын маннык ылан таптайа киирэн лаппаахы курдук бу. Биһиги маннык оҥостобут. Бу Мин бастакы тугун туох төбөтүн күөс иһитин үөһэ өттүн бу тугун бу бу аата оҥордум көрдүгүт бу оҥордум онтон ыламмын мантыкпын бу манна ууран кэбиһэбин көрдүгүт уонна дьэ эмиэ иккис бу үрдүгэр оҥоруохтаах иккис. туохпун төҥөнү били жгуппун эмиэ эрийэн киирэн барабын. Үрдэ үчүгэй, умнаҕас туох соҕус буолуохтаах, киһи илиитигэр сыстыа суохтаах, өттүк бу диим ыпыраас, бу маннык буолуохтаах. Кини уонна бу туох отто билин билин үлэлээн олорор керамистар билэллэр, туой хастаабын, инньэ гынан кинилэр ыарахаппаттар. Онтон аан онно дьарыктанар киһиэхэ бу туох арыы ыарахаттардаах оҕус буолар. Бу маннык гынныбыт, көрдүүрбэт да бу. Онтон аны бу маттыкпын аҕалабын. Аҕалан бараммын маннык уурабын. Уонна дьэ маннык бэйэм киистэлээх буолабын сөп. Үлэлиир маннык киистэлэр баар буолаллар сөп. Бу туоҕатай уу тутан олоруохтаахпын манна. Уонна ол уунан маннык көрдүүт, маннык хыбыыбын. Бу көрдүүт. Ну, хороҕор балаана бу маны мин туохтуубун. Бэйэм маннык туох бу аныгылыы стейк диэн ааттыыллар. Бу маны маннык дэлби маннык туохтуубут, сырхайдыыбыт, көрдүбүт бу. Хайта тардабыт. Бүгүн. Ону былыр даҕаны күөсчүт дьахтар оҥороруор кини бу, бу тугу барытын тутуһар. Кини маны хантан билбитэ буолуой? Дьэ, вот ол ону дьэ билигин наука бэйэтэ дьэ кэнники үөрэттэхтэринэ дакаастыахтара дии саныыбын. Бу һыстарын кини өйдүүр, һыстыахтаах диэн өйдүүр. Һэ? Уонна дьэ бу мантай гына ылан эмиэ маннык инчэтэн биэрэбит. Көрдүү бу. Онтон дьэ бу балтараа сантиметрдаах дьэ бу диаметрдаах туохпутун арыый көрөбүт бэйэбит сөп арыый ханан эрэ суомбалааманы көннөрөн биэрэбит барыта үлэлээн иһэҥҥин оҥорон иһэн сөп уонна дьэ бу маннык үрдүгэр уурабыт көрдүбүт бу уурдубут көрдүбүт Уурдубут. Уонна дьэ оргойдук ыламмыт эмиэ маннык сыһыннын диэн маннык кыратык тоҥсуйан иһэбит маннык. Бу оҥордубут да бу. Дьэ, аны бу оҥорон баран көрдүүт эрэ бу көрүн эрэ. Бу тас өттүн маннык бэ бэйэн илиин тугунан ылаҥҥын сыбаан сыбаан иһиэхтээххин бу курдук. Уже илиннэн кэбиһэҕин. Туох тутатына оҥорон иһиэхтээххин сөп. Маннык улаат иһиккин улаатыннаран баран оҥордоххо сүрдээх ыарахан. Ол иһин маннык тутатына мантыйгын халаан оҥорон иһэҕин. Уонна инник дьэ эмиэ тугунан бу ньыманан бу иһин эмиэ бу курдук илиигинэн эмиэ барыта маннык барыта маннык ыксаабаккан Үрдээх бытааннык, олорон эрэҥҥин маннык ылыыгын бу тарбаҕын төбөтүнэн. Онтон ыла билигин аныгы туохтар була бу маннык бу арааһына маннык диэктэринээн бу маннык иһин биһиги илин бу инчэтэн бараммыт бу манныгынан көмөлөһүннэрэбит көрдүү бу бу кэлэн истэр үстүрүмүөннэрэ буолар бу мана маннык курдук сылаан иһин маны көрдөрөөт бу бу көстөр да Бу курдук ыллыыбыт көрдүүт бу бэйэ-бэйэтин силимнээн иһэбит. Бу иккис гууду биир оҥордубут. Дьэ бу биһи уопсай туохпут бастакы былааммыт таҕыста. Мин былаана туох эргитээрибин саҥалыы бу бу маннык курдук турнетка аҕалан уурдум мантыйбын. Уонна уоллаҕына бу манан түһэ хаалбатын диэммин бу таас үрдүгэр туттум. Уонна били оҥорбут туохпунан эмиэ ньымабынан эмиэ маннык курдук туохтарбын эмиэ илиттим, эмиэ сырсайдаатым. Уонна бу курдук эмиэ анньан ууран иһэбин. Бу туох турнетка оҥорор били удобнай. Онон түргэн буоллун диэн мин маны тутуннум. Ону дьэ бу көрөн кэбиһин бу маннык курдук. Иһин диэки дьэ билигин хайааммын уже кыччатан эрэбин. Көрдүгүт бу бу иһин диэки маннык курбаччы тардан эрэбин. Ну маннык эмиэ илиибинэн бу сылаан эрэбин. Маннык Ээ, ыраахтан көрдөххө ула бу основной туга таҕыста бу үөһэттэ умса оҥоробут буоллаа дии билигин дьэ уже кыччаак киирэн барыахтаах Бу мин тоҥсуйа олоробун, бу маннык били лаппаахына били оҥостубутум батта. Ол онтукпунан аны бу көрдүү бу илиибин тута-тута бу маннык илиим ииминэн маннык ура форматын хайыыбын. Уонна ханан били сорох бадараана ханан халыҥын билиибин илиим ииминэн маннык баттыалаан көннөрөн биэрэн үөһэ диэки тардан иһэн көннөрөбүн. Бу маннык гыннаххына бадараан өссө үчүгэйдик чиҥэтэн биэрбит бу бэйэтин иһитин киэнин. Оччо маннык дуо иһит доҕо буолар. Дьэ бу туох үрдээн иһэр. Билигин дьэ бу өссө хаста да тахсыахпын наада бу основной култаҕарыттан иһирдьэ диэки уже киирэн эрэбит. Дьэ бүгүн биһи бу үһүс күммүн оҥоро сылдьабын. Туох үһүс күммэр бу бүгүн бүтэриэхтээхпин, маҥан бу таһаараммын. Уонна бу глинам миэнэ аан бастакы глинам бу Амма глинатынан оҥоһулунна, то бу үөһээҥҥи буоллаҕына Намсырскай тракт глината буолла. Инньэ гынан бу көрөгү курдук дьүһүнэ атын-атын буолан хаалла. Чэ ничего. Уонна мин били уопсай култаҕырым төрдөн икки эбит буоллаҕына мин билигин 32 сантиметрга уже тиэттим билигин. Оҥордум. Оннуттан били оҥорбутум курдук оҥорон иһэбин. Били бу Иринабын туохтаабытым бэйэм эрдэ заготовкалаабытым бүтэ ааспыта. Онтон билигин бу дьэ хаҥаттан бу маннык эмиэ дьэ эрэһэлээн оҥорон бараммын хапкыы бардым. Онтон бүгүн бүтэриэхтээхпин, бу бүгүн култаҕарым маныаха дылы өссө тардабын. Туох били аан маҥнай эппит тугум курдук, ньымам курдук, ол курдук эмиэ биир-биир, биирдии-биирдии илиибинэн ылаан ол курдук оҥорон иһэбин сөп. Миэнэ интэриэһинэйэ диэн буоллаҕына туох мин билигин губканы үчүгэйдик тутта сылдьабын, манан дэлби туохтуубун, сууйабын. Сууйабын уонна туохтуун били көннөрөн иһэбин тутатына. Потому что билигин улаатан хааллаҕына киһи кыайан тугун даҕаны сатаан көннөрбөт сөп. Ол иһин бу иһин-таһын барытын олох туох биир да хайаҕаһы көтүппэккэ ол маннык олох сүрдээх туох үлэ буолар эбит олох этэргэ дылы киһи бириэмэтин сиир уонна олох ханна туохха даҕаны аралдьыйбакка эрэ Бу билигин барбытын курдук, үлэлээбитин курдук үлэлии сылдьабын. Сөп. Дьэ уонна оттон сарсын көрүөхпүт, сарсын арыый туруору түһэн бараммын кинини биир өттүнэн эргитэн көрүөхтээхпин. Онно дьэ көрүөхпүт. Дьэ бүгүн бу биһи төрдүс күммүт. Бу бэһээ маннык бастан таһаараммыт арыый улаатыннарбыппыт. Бүгүн дьэ биһи Бу туохпут күөспүт иһитин аллара өттүн аһылыахтаах. Чэ. Бу Түннүгүн аннын сабан баран хукка курдук туруоран бараммыт иһигэр дэлби хаһыат тимиэҕин таһынан суулуоҕун хаһыатынан уонна Суукка курдук туруоран баран биирдэ дьэ төттөрү атаҕар бэйэтин тугар туруоран баран олоҕор туруоран баран туох бу тугун бу лапаахынан хаайаммын көннөрөммүн форматын эмиэ ылыахтаахпын. Ол онон дьэ бэһис күммүтүгэр барыта түмүктэниэхтээх. Бүгүн төрдүс хонукпут. Бэһис күнүгэр барыта түмүктэнэн баран дьэ кини хайдах хатарыттан дьэ көрүөхпүт. Оттон мин бэйэм толкуйбунан нэдиэлэ курдук хатыахтаах. Бэйэтин естественнэй маннык бу туох салгыммытынан, бу тура салгыммытынан. Онтон кыратык сиигин таттараммыт Фенынан үрдэрэммит эмиэ хатара түһүөхпүт. Ол кэнниттэн биирдэ дьэ оһоххо киллэрэммит бу аныгылыы оһоххо биһи мусельнай оһох иһигэр киллэрэммит буһарыахтаахпыт. 1100 кыраадыска буһан тахсыаҕа. Күөспүт иһитэ уопсайынан улахан буолла. Бу билигин бу маны мин соҕотон оҥорбоппун, туох консультаннаахпын. Туойаана били Мэҥэ Хаҥаласка олорор Туойаана туох компания төрүттээччитэ Петр Петрович Егоров миэхэ сүбэһитим амаһытым кини. Кини бэйэтэ үрдэ үчүгэй маастар-кылаастары ыытар уонна элбэх маастар-кылаастары ыытар көс иһитин бэйэтэ илиитинэн-атаҕынан оҥорбута ыраатта уонна кинилэр бу көс иһитин биир күнүнэн бүтэрэр, ол аата кинилэр кыра размердааҕы оҥороллор. Онтон бу манныгы дьэ билигин биһиги мин бу Бэйэм олохпор ааманнай маннык улахан оҥоробун, урут бэйэм арыый кыраны оҥоро сылдьыбытым. Билигин буоллаҕына дьэ ол Петр Петрович этэринэн манна билигин дэлби хаһыатынан химэммин уонна таһын дэлби хаһыатынан уһуулааммын куурдуохтаахпын. Уонна дьэ бу атаҕын өттө бу биһиэнэ умса турар. Атаҕын өттө дьэ бу олоҕун өттө курбутун кэннэ ыламмын төттөрү бэйэтигэр туруоран бараммын дьэ бу сүнньүн саайаммын көннөрөммүн, уопсай күөс бэйэтин тугун форматын аҕалыахтаахпыт. Ону дьэ бу кини мунан төһөнөн күүскэ маннык төһөнөн элбэхтэ маннык охсуллар даҕаны даҕаны да бу туга бадараана бэйэтэ маннык чиҥээн биэрэр. Ол иһин охсор бу үлэҕэ сүрдээх наадалаах. Дьэ бу төрдүс күнүгэр оҥорон бүтэрдим. Билигин буоллаҕына мантайбытын туох суукка туруоруохтаах этибит, ону мин билигин туохтаатым бу иһигэр куурдарга сананным. Билигин маннык тутан бараммын бу санныбын көннөрүөхтээхпин. Инньэ гынан мээрэйин барытын ыллым, түбэһэр курдук, онон билигин ылан олортон көрүөхпүт. Дьэ бу Ыламмын ыксаан төттөрү кэтэттим бу халыып курдук тааска это ханаһа улахан уонна бу туохпун көннөрдүм. Бу ханным түһэн хаалбыт этэ. Ону дэлби мантыкпынан бу мантайдарбынан маннык таптайаммын көннөрдүм уонна бу айахпын саҥаттан көннөрөн оҥорон эрэбин сөп. Онно дьэ бу били көрөрүн курдук бу бүтэһик айаҕым бүтэһик стригин оҥоро турабын. Биһи көрөҕүт. Билигин маннык хайыта тардан били туохтаан-туохтаан оҥорон бараммын төттөрү кинини кэтэрдиэхтээхпин. Ону бу хайыта тардарбар бу айаҕым диэки дээн аккуратно оҥоруохха наада тоойдоххуна бу икки түөр бу маннык курдук көрүнэрэ бу маннык курдук кэриэстии хайыта тардым дэлби үчүгэйдик бадарааны туттун диэммин били баҕар туохтаан эмтэригин түһэн хаалыа диэн. Уонна бу айаҕын диэки сааһын тумата курдук иһинньээтэ бэйэтэ. Уопсайа таах сосуд бэйэтэ тугун балтараа сантыметртан биир сантиметр икки миллиметр курдук халыҥнаах бадараантан таҕыста уопсайа. Онтон олох түгэҕэ буоллаҕына Бу сылдьар аллараа түгэҕэ буоллаҕына диэтэ балтараа сантиметр курдук түгэхтээх буолла. Тохтотора. Дьэ уонна бу кэтэрдэн эрэбин тугун айаҕым бүтэһик айаҕым бүтэһик тугун полосатын бу кэтэрдэн эрэбин сөп укпун уонна илиибинэн баттыалыыбын эмиэ бу Барытыгар Дьэ уонна бу били саайарбыт курдук бу. Хаайан манна хайыыбын көрдүбүт, сүксүрүүрдээн биэрдим бу. Бастакы саайааһыммыт сөп. Уонна дьэ илиибинэн маннык чугаһатан көрдөрүөхпүнэ маннык курдук. Дьэ бу бүтэрдим. Көрдү курдук бу барытын маннык үрдээн имэрийдим. Бу айаҕын тугун пропорциятын көрдүм. Оннуттан барыта сөп буолуо диэн баран билигин. Билигин бу кэнниттэн дьэ мантайбын мин барытын хаһыатынан суулааммын иһигэр хаһыат уган бараммын дьэ хатарыахтаахпын бэйэтин манна туох диэбит курдук маннык Бу дьиэ иһинээҕи температураҕа. Таһырдьа иһин таһарбаппын. Онтон дьэ көрүөхпүт хайдах хатарыттан, төһө күн хатарын билбэппин. Онтон үчүгэйдик хаппытын кэннэ дьэ оһоххо киллэрэммит матыахтаахпыт. Чэ бүгүн бу бэһис күммүт. Бу бэһэ айаҕын барытын бүтэрэн баран инчэҕэй тэрээккэнэн хаҕын хоннорбутум. Тойутахына бүгүн ойуутун анньа сылдьабын сөп. Бу Астын туох этэй билигин пока бу бэһис бэһис ойуутун анньа сылдьабын. Барытыгар маннык туох оҥортоотум бу маннык курдук бэйэм хайдах сатыырбына уонна бу анньаммын урукку урукку ойуутун көрөммүн ол ону түгүннэрэ сылдьабын. Бүгүн ойуу анньыллан бүтүөхтээх. Бу бүтэрдим. Сылдаарыбын бу дэлби тугунан ону хаһыатынан онно бэргэ хаһыаттарын ыламмын Тилигэр угабын. Уутун түргэнник олохтороорубун онно Күндү доҕоттор, бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр туой иһити оҥоруу сиэрин-туомун итэҕэли кытары ситимин туһунан кэпсэттибит. Уонна дьэ бу билиҥҥи кэмҥэ хайдах сөргүтэн оҥоро сылдьарбытын уонна оҥоруохха сөбүн туһунан эһиги элбэҕи көрдүгүт, биллигит. Биһиги Дьүкээбил ютуб ханаалбытыгар суруйтарыҥ уонна Саха этигэн тыла диэн бу Саха сирин олохтоох омуктарын култууратын, сиэрин-туомун, итэҕэлин, этнографиятын үөрэтэр саайпытын ааҕыҥ, төрөөбүт тылгытын харыстааҥ диэн ыҥырыахпытын баҕарабыт. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.